Halleluiah. Biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuni zingsang Pasian min phatkhawm dinga hong pai a tanu a tapate mimal kim Topa'n i lunggulhna om mah bangin mimal kim tungah a hehpihna thupha hong tungsak henla, amah tawh kizopna mantaka nungta dingin thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Ina tuni zingsang ina a nai a gamla, biakinn sung pan ahi lo, online pan ahi zongin, a nai a gamla, gam sung gam pua ahi zongin ah, ZCA pawlpi tawh Pasian biakhawm dinga hong kiginga online a tute na hi uh zongin, biakinn ngiat hong tunga Pasian mai zong dinga hong pai na tate a ta, no khempeuhte tungah i biak Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. I vekpi tungah Topa nopna om ta hen. Shalom. Shalom. Inn tungate shalom. Halleluiah. Topa'n minthanna ngah ta hen. No le. Tutung pen siapa cema gen phot leng nuamin tawp thei nawn lo zel mah. Ina Topa lamhonsakna tawh kong tun ciang Pasian in zong ka vai khempeuh lam hong honsak ci mai ni maw taw. A tomin tua ci leng siang pen in cin a ti sa ina, ya inntek i siapipa Reverend Peter Lian Bawi pen kithei ngei lo. Ahi zongin hiah Mangsen, ken Mangsen ci ing ina, Mangngek ci uh cin. Nu Mangngek kiangah, Mangsen, na siapa uh tungah khawsang laksak dih ve ka ci le, sasam tei. Amah migi mahmah e. A lungsim zong hoih mahmah, picing mahmah, nangman ngen o ci. A tua zauzau pen ka theih ngei loh mi kianga nget ding sang, ka theihte kianga zong khawsa ka ngah loh pen, ka theih lohte kianga pen lamen pha lo e maw. Hi ta se leh Topa'n deih ahih manin thei ta kei leh hong pia hi. Halleluiah. Hih ci bang sia hoih i neih, Topa'n sia thupha, a migi, a lungnem, a mel zong hoih sa ing. Sianu zong nuinui ka ci, i siapa hoih mai ahi ve le. Ina, hih ci banga makai hoih, tuate pen leitung lam ci phot ni. Kha mangthang it ngiatin pawlpi mite pen Lai Siangtho sim zia hong pantah, thunget zia hong pantah, hih zah a hong makaih sia hoih, tuucing hoih i neih manin i sia khempeuh tungah Topa'n thupha hong pia ta hen. Khutbetna tawh Topa phat uh. Halleluiah. Tulai tuucingten pen, a tuucingten lah ka cin pen keel hi ci maw. Tua kineiten zong lah a tuucingte hawmthawh peuhmah a hiang ZCA kong tun ciang, tuuten a tuucingte khetul, khekhap zui-in, a kalte zui-in en inah, tuucingten zong a nunga tuute dawmtakin hong paipih ka muh ciang i biak Topa min phat loin om thei keng. Inah hih ZCA pawlpi pen ka inn ka lo lah hi sam lo. Tun no a khuakhua a bawngbawng a, a tung masasa in ZCA hong puakpuak inah, kei ka khuapihte bel kuamah om liang lo. Hi ta se leh Malaysia khua sungah pawlpi tam cihtak tam ta leh ka inntek pu, Thangpu, Pa Thangpu pen amau sang zong ki-innteksak zaw in ka ut ut a sungtum pusuak inah, hih ci banga Topa min tawh ka sungtum ka pusuah theihna, suakta taka om theih nading inah inn tungah nuamtakin tawlngak hun hong pia siate, makaite, pawlpi mi khempeuhte, Thangpute in zingin an hong vak, nitakin an hong vak, a nek dingte pusuak hiauhiau, ka kuang amau hong sawpsak. Hih zah inah itna tawh zin hong do inntek pawlpite le mimal khempeuh, Thangpute innkuan lungdam mahmah ing ci-inah, a masa inah Topa tungah lungdam ka koh kawmin pawlpi tungah mipi zak dingin ka lungdam luatna hong pulak nuam hi zaw ing. Tuni zingsang inah ka lungdamna hong gen leng, a hun hong taito zel ding ahih maninah lungdam mahmah hi cih mattan hong tensak un ci-inah hong pulak nuam ing. Tuni pen Pentecost ni ahih mah bangin ah, ei Pentecostal thu um mite in i lunggulh pen le na khempeuh ah i matut zawhna Huhpa Kha Siangtho hong kibuak ni hi. Halleluiah! Halleluiah! Mi gualzo dingte, praise the Lord. I zia dih ve a-te tua Kha Siangtho hong gualzote hi hang na na ci dih ve ua guai. Tua ahih manin ah tuni zingsang in ah, Zechariah a lian 4 a neu 6 panin ah 7 ciang simkhawm leng ut ing. Zechariah a lian 4 a neu 6 panin ah 7 ciang. I vekin simkhawm ni aw le, hiah slide ang thu thei ahih ciangin ah. Khat, nih, thum. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah, Zerubbabel tungah hih bangin ci, galkap tam neihna hang hi lo, nangma vangliatna hang zong hi lo, keima tung panin nangah vangliatna bek tawh na ma na tun zo ding hi. Thu haksa pente nangawn in na ma hong khaktan zo lo ding hi. Biakinn na lamkik dinga mite in hoih mahmah hi ci-in a ot ngeingai laitakin a khupna suang na ciang ding hi, hong ci hi, a ci hi. Sawltak a lian 2 a neu 1 pan 5 simkhawm lai ni a guai, Pasian kammal mah i sim ciang nuam hi. Sawltak a lian 2 a neu 5, 1 panin ah 5. Ok, khat, nih, thum. Pentecost ni hong tun ciangin Jesu a um khempeuh mun khat ah kikhawm uh hi. Tua laitakin huihpi nung bangin huging khat hong tung vat a, amaute kikhopna inn sung khempeuh hong dim hi. Tua ciangin lei tawh a kibang meikuang lakah hong kithehthang a, tuate in mi khempeuh sukha kim hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in minam dangte pau tawh amaute a pau theisak hi. Tua laitakin biakna pawi sim dingin gam tuamtuam pan a hong pai Jew mi biakna hahkat mi tampi tak Jerusalem khua sungah a om uh hi. I simkhiat Topa kammal tungtawnin ah a thakin na lamdang a piangsak a, vangliatna tawh amah a um a muang mite a makaih den Kha Siangtho nopna thupha mimal kim tungah hong tung kim ta hen. Tuni pen Pentecost ni hi-in ah i lunggulh mahmah le i lawp mahmah hi. Pentecost pen, Pentecost ni a kici pen Judah mite in ah amaute i saltanna pan ahi zongin amau Judah pawi sungah pawi limci mahmah a a nei uh suahtakna pawi, lawlai i a theng a mat, mat a, amau suahtakna pawipi ci-in ah a ciaptehna uh pawi khat hi. Tua khit ciang denin siapan zong hong gen in ah, Paisan pawi ni pan ni 50 a cin ni a pawipi hi in ah, Israel ten pawi sagih nei in ah, tua sagihte lakah pawi limci a lian mahmah a nihna hi. Maw, a pawi sagihte lak uah a thupi mahmah a nihna hi. A masa pen bang pawi hiam cih leh Paisan pawi ci in ah, bang hanga tua Paisan pawi pen thupisak deuhdeuh se hiam i cih leh Jesu tangthu tawh kizom ahih manin thupisak hi. Tua ahih manin ah, hih Paisan pawi, Pentecost pen, a tamzaw in ah a sau a ciamteh leng tam cihtakin zong tam a, ahi zongin a tomkimin ciamteh ni ci leng pawlkhatte 50 ci ziau hi. Bang hanga 50 kici ziau hiam cih leh Pentecost cih pen 50 a kicih ziauna pen Topa Jesu a sih a thawhkik pan ni 40 leitungah om lai-in, tua ciangin ah kei ka pai ding a, note a dingin Huhpa Kha Siangtho kong puak kik ding hi ci-in ah, van a kah ni 40 ciang van kah in, van a kah zawh ni 10 ciang Kha Siangtho hong tung ahih manin 40 le 10 i gawmte 50 hi a, tua 50 a cin ni lian in ah Kha Siangtho hong kibua hi. Tua ahih manin tua hi leh tua Kha Siangtho pen bangci bang Kha Siangtho ahi hiam? Mataw, mi maw, ahih kei Pasian maw, ahih kei leh na maw, ci-in ah i ngaihsut ciang tua Kha Siangtho, Pentecost ni a kibua Kha Siangtho pen, He is God. Amah pen Pasian hi a, Trinity ci-in ah Pa, Ta, Kha Siangtho, thumgawm Pasian a umte i hih manin, hih Pa, Ta, Kha Siangthote lakah amah pen a thumna hi-in, nuntakna nei-in, amah pen Pasian hi. Lai Siangtho in hong koici hilh hiam cih leh, amah pen fully divine. Bangci dia, Pasian ahihna, Pasian ahihna, siangtho in Pasian hi ci-in ah vangliatna khempeuh ama tungah zong om hi ci-in ah Lai Siangtho sungah hilhcianna om hi. Tua ahih manin ah tua Kha Siangtho hong kibua Kha Siangtho pen, den in ah, Sawltak a lian 1, a neu 15nate i et tak ciang, amau pen Topa Jesu a sih khit tak ciang a, ei zong mataw, leitungah makaite khat bang lo khat hong hih tak ciang i lungneu ve maw? Tua hi ciah Topa Jesu pen a muan mahmah laitak ua hong si dihdih. A muan mahmah laitak ua hong si dihdih in ah, tua leh um ngam lo pipi a, ni thum ciang thokik leuleu in, a lungneu mahmah laitak ua a lung uh dam lo leuleu. A lung uh dam mahmah a cih laitak a van kah dih hi leuleu. Tua hi ciang a, a lung uh neu lo mahmah in, a Judah mite, a laitheite, Jesu a hu teng in pen, nungzui teng, nungzui 11 teng, nungzui teng le thu um mi teng kisutuah, patau lua uh e. I makaipa, i Topa zong that uh ahih ciang, ei zong koih khong ding hiam? Launa lungsim tawh dipkuasa in ah Pasian min phatin thu ngen in ah na na om uh hi. Bangzah dong a lau ding hiam i cih leh, tua upper room ci-in ah a tungnung a thungetna khan vua pen, a taktakin a phualzang a va sik khaten mi 80 bek ta ci. Ei amau 120 ci Lai Siangtho ah. Lai Siangtho sungah 120 ci. A hiang i ci bangah mihing mitmuhna tawh a va paiten 80 val a ta thei ding hi lo hi ci. 80 tatna 120 ta cih pen lau mahmah a kinek cittet hi ding ahi ve. Lau mahmah a kinek cittet. I khua ulte kineh nuam lo bekin i khua dam leh na ci na uh a, nih lupna thum lum thei cih dan. Tua ahih manin patau mahmah uh, lungneu mahmah uh ahih manin tangtat ngam loin kineh cittet a om laitak un a kithutuahna munah Kha Siangtho hong bua hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tuni-in i pawlpi pen tua dan ta i khan i paitoh leh Pasian in hun nunungah khanlawhna phualpi hong suaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kawlgam pen a nuam lo tam lua in ah, ka kikhop uh hang zong kimuh loh phamawh, ki-et loh phamawh ahih manah kimu in ki-en, kuamah zong kingai mel nawn lo e. Ka cih ciang a mudah cih dan hi lo. I lungsim lam pan suahtakna om lo. I tungah ngenpi hong khuh dan banga mate, zing li lut in ah. Kei zong a zingsang pai in ZCA kong tunte a pauhkhia kai ta ve. A keuhkhia. In ah tunin i omna mun siangtho, huih siangtho, liduh siangtho, Kha Siangtho i ompihna kisam hi hang. I suahtak nadingin a siangtho mun a kisam hi. Tua hi ciang tuni hong ki-ap pawlpi thakte, pawlpi mi hong lut thakte, na teel dan uh man hi uh teh. Luman ni a man. Teel thei hong sa ing. Pawlpi thak teng zong khutvetna tawh muak dih ni guai. Kei a siapi ka hih loh hang. Ka takpi e. I lungdam e maw. Na pen Topa sungah i telsiam le thupha kingah e. Gupkhiatna zong mi lungdamna tawh lungdam lo din, ei man i teelte ei lungdamna tawh thupha nuntak tawntungna a kingah hi. Halleluiah. A telsiam nai lo a, a kunkun lai i om le tuni dak khe ta ni. Tua hi inah mi 120 inah lungkituak a pumkhat banga thu hong nget tak uh ciang, tua sungah Kha Siangtho pen လေမုန်တိုင်း, huih bang a hia, huihpi banga ong nungin a khan sung teng Kha Siangtho dim hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tuni ZCA biakinn ua a tawng dong a tunga table en mu thei lo hi teh, bangzah pha hiam thei khang in maw. In a dim taka hih ci mitmet online paninah khat veivei ken hong en zeuhzeuh zel inah thungena theihsa. Sani ni thungen pen pawlpi dang mun khatkhatah Nipi ni zingsang kikhawmte sang ei tamzaw hi. Topa thupha maw? Topa thupha, Topa nah hong makaih hen i pawlpite. Pasian in ama pawlpi phut henla, ama pawlpi lam henla, a pawlpi mite tucing, tuhoih Jesu a um thu um mite Topa in hong behlap den ta hen. Tua ahih manin Kha Siangtho pen Pasian hi a, Topa Jesu leitung hong vah lai-in a nuntakna piakhia in sihna tawh hong tankhia. Singkilamteh tungah eite nuntakna, i nuntak theihna ding amah mah in sihna tawh hong tankhia hi inah. Pentecost kammal sungah thu thum om a, tu zingsang siapa nung, thu thum om a, tua pen singlamteh tungah Topa Jesu sihna thu khat hi. A nihna ah thawhkikna hi. A thumna ah van a kahna. Hih thu thum teng pen Pentecost kammal sungah hih thu thum om inah, tua ahih manin Pentecost Kha Siangtho i ngah nak leh Jesu tawh sihkhop kul hi. Nihna ah amah tawh thawhkik kul hi. A thumna ah ni khat ni ciang amah in eite hong la to lai ding hi. Tua ahih man tua Kha Siangtho Pasian inah Pentecost a cih kammal sungah hih thu thum pen om loh phamawh ahih manin, tuni in ei nuntakna sungah Pentecost Kha Siangtho vangliatna sungah Jesu tawh i sukhawm hiam? Hong gupkhiatna i sang hiam? A thawhkikna vangliatna ei tungah, mate, upna tawh en bang ngah i hiam? Amah tawh i nungta hiam? Tua leh hong pai kik ding. Ni khat ni teh hong pai kik ding. Tua ni ciang a ciancian khawng i om khak leh pawlpi a kem nuam khawng na om leh maw? Pawlpi upa khawng sia khawng a sem nuam i om leh. Ka sang kah lai inah rapture ka hong kigen inah, hong kilak inah. En Kawlgam ah zong Zosin zong ki-en mengmeng lo, Pasian hehpihna tawh kum 11 khawng a piangthak ka hih teh ken bel leitung gualnopna, picnic cih khawng, a piautan cih khawng, lawmte tawh i nungak no lai khawng a, nungak no hi sam ih ciang a, zin mang khawng a mut ciang a tuamtuam a numei tam lo ka uh ciang ua ka khua ua. Kei ka khua bang khua i tam na cih khak le tui tawhte maw. Ina numei tam khol lo ka uh ciang ua hong kicin, hong kisam thei in. Ka mel pen hoih mahmah napi in nuih mai a kihawm laitak a om lo sese. I gamdaih thunget ka lai diam thei lo. Ina a tua bang nana, leitung gualnopna, bawlung suih gualzawhna cih khawng hong sap uh hang ka khe khat zong khai thei lo. Lam thei lo a cihna, khai thei lo ka cih ciang. In tua nana leitung lamah bangmah a tui cung nei vet lo. In mi lakah kei pen puaitu khol lo ve. Ahi zongin ah Topa Jesu hong gupkhiatna ka san khit a kipan thudang awlmawh mel lo e. Mi pen it napi ngai veva khol lo. Cihnopna, geih song dong cihna maw. Muh phetphet a mudah cih dan bel hi lo maw. No bel geih song dong tai kiukiu in ah, kung dong a taite na uh ciang vua. Kei pen kung dong tai zo nai lo ka hih ciang a, geih song dong tai zo lo in ah. Tua ahih manin ah Topa sungah nop hun a om mah bangin i lungneu hun tam cih taka tam. I khuangaih hun tam cih taka tam. Min Pasian it ta cia hong it ngeingai ding i sak leh na hi khin sam lo. Ahi zeuhzeuh kithuak hi. Ahi zongin na khempeuh damtaka i phut tohtoh tak ciang, sialtal ling pawlkhat om in, lingmin ling pawlkhat om in, lingpak ling pawlkhat om a maw. a nem om in a khauh om. Nem ta le khauh ta le Jesu in singlamteh tung zawhsa in koih ta hi. Halleluiah. Na totna lampi singlak suanglak om ta le tuni in Kha Siangtho Topa hih ei Lai Siangtho zat sungah bel, na khat in ah, i version na khat in a lui sungah bang ci hiam cih leh, thagum hat hang hi lo, vangliatna hang zong hi lo. Keima kiang pan na ngah uh kha tha ci viuveu. A galkap neknokte bel ko ga Kawlgam a galkap hau peuhmah ung in maw. Tam cih takin tam in ah. A galkap teng mah buaipihpih hang in ah. In galkap thahatna ciang ahi lo. Topa vangliatna, Pasian hatna tawh hih khempeuh ling, sialtal ling, khauh ta le nem ta le ling khempeuh, buaina khempeuh singlamteh tungah Topa Jesu in ah hong zawhsaksa hi. I up i muan ngamna zahzah ei tungah thupha hong tung ding hi. A sang lo kiaukiau khawng i om le zong ei thu hi ziau. Tuni in mawhna thaman tawh ei si nawn lo ding. Hell sung tung nawn lo ding. I tun loh, i hell sung tun nading, thukhen nading pen bang hiam cih leh up lohna hi ziau. Jesu in, Topa Jesu a zawh a sep ding teng sem khin. Mawhna pan suahtak nading a sep ding teng vaipi teng a man zo ta. Kei hong um un, nong up le nuntak tawntungna ngah nute ci ahih manin, a umten ngah in, a um loten ngah lo. Tua ahih manin, ei, ZCA siate le makai pawlkhat le honkhat thu um mi pai ding ahih ciang ei i ciat nop kei leh, amau koi lampi zui hiam ci-in i lawmte a totna uh lampi zui-in Pasian kammal ah ciah kik ni. Kha Siangtho pen piak dinga hong kamciam. In ah, Johan sawm le, Johan sung khawng, Luka sung khawng, Johan sung khawng i et ciang Kha Siangtho thu lim gen mahmah. 14, 15, 16 maw. 17na bangah Topa Jesu kurai in thu hong ngetsak. Tua ahih manin ah Lai Siangtho simsim leng ama kammal in i silak i salak ah na ci na uh a. I hoih lote pawl pen nan yan ah tui pen hong kehsuk in, sengsuk in, vom depdap in a mel zong hoih lo. Tua a hoih loh zenzen hang tuni in Lai Siangtho i sim ciang a kammal pen i salak ah hong lutsuk in. Tua hong lut in i ngapih seihte pawl, ngapih jicute pawl, i duh mahmah hang mi namsia sa. A namsia khempeuh Topa in hong namtuisak hi. Halleluiah. Tua ahih manin Topa in, Topa Jesu in hong kamciam Kha Siangtho pen note tawh a omkhawm ding, Johan 14, 16na sungah note tawh hong omkhawm ding, thuman thutak hong lak ding. Kha Siangtho in hong hilh kei nak le bel a kizuau zeuhzeuh e. Zuau zong nuamsa lel ing ken khat veivei. Na ci na uh a. Zuau kang khawng om e. Hi lo maw le? Zuau kang. Tua i zumte a i zuaute khawng zuau kang i mai lo dia. Ci lo maw le? Zuau lo a, zuau lo a na fa lung ke lopi. A hoih theithei dia zuau. Kihuh lai. Zuau thei lo ahih ciang a theiten zuaupih. Kipanpih toto. A zuau siamten ngah baih. Ni khat ni teh gam thumna i tun theih nadinga a hoih theithei a zuau kihuh hi ve. Zuau kang ci photphot ni tuate maw. Topa in hong thukimpih ta hen. Note tawh hong omkhawm ning a cipa pen theology paupak leng omnipotent, omnipresent ci-in ah theology sungah Pasian i hihna tampi tak kisin in ah, tuni in ah omnipresent a cih leh Pasian mun khempeuh ah om. I ihmut kal nangawn ah hong nusia vet lo. Ei bel kihuhang i ci hang, tawm i kimuh pak sung teng mate. Ahi hang Topa in pen i cih nang i theih loh, i cih theihte in Topa mangngilh in i cihmawh tek ko bilbel e. Na ci na uh a. Ahi hang aman i mangngilh hun sung lungduai taka hong ngakin i cihmawh a i kohkhak teh Manlang taka hong huh pahpah hong ompih Topa hi. Lungkhamna na neih uh leh mi kiang na tut uh leh maw, hi maw hong ci ding. Ei, poi tak ei hong ci ding ve. Teizang pau zel ni maw. Vangteh zong tam pian ta hi ciang Vangteh pau khawng suah khak leh zong maw. Ka lawmnu Tuithang in kei Tui tawh hi in Saizang pau in ah. Ka nih uh a ka kihote Vangteh pau e. US gam khawng Pasian hehpihna tawh Topan lam hong honsak in. US lam a bel tua dan kingah lo. Amau minam vai khauh paisak mahmah in maw. Pau tawh thu khen ziauziau in. Mi pau khat va pau kha leng pen a ko dan a hong kikoih in mate. I mun toi baih peuhmah hi ve. Ina, tuni bel Kha Siangtho kibuak ni ahih ciang Kha Siangtho nei tek hi tek khun ngaihdam bawm om sam lo dia. Halleluiah. Kei pau nangawn hoih taka pau thei lo ka hih ciang a suak manman a suaksak hi mai hang e. In, tua mun khempeuh ah omnipotent a cih pen na khempeuh bawl theih nading vangliatna a nei a lian pen pa cihna hi. Tua Pasian pen ei Pasian in note tawh hong omkhawm ding ci ve aw. Halleluiah. Gam thumna, hi nai lo phot zazen. UN SIM card, ka zuak. UN card a ngah nai lote ngah theih nang zong ma hong honsak thei tua Kha Siangtho. Hih lai-ah i makaipa Khupi mate. Pa Piang, Sia Piang. Amaute khawng na pai uh ciang hong hih ngeungau pian leh Jesu min tawh thupha piasa pai ding ahi ve uh a. Halleluiah. Topa min tawh thupha i piak leh maw kuaman nang zo vet lo. Ken khawsa ka nget ma Sia Peter Lian Bawi pen thupha sim piak kai ve. Topa hong nial loh nading, na deihna ahih leh hong nial loh nang hi lian. A meng kipia Topa maw. Khatvei Malaysia ka pai cil ding a, 12 kum lai. Malaysia tan zua tan si nget ngat, wow, vial, biakinn nih bang kipat ding ve. Tua leh kei kiang tun ma amau a lat cingcin ah, hong khawl uh ahih ciang a, kei zong a tui a cung la nei lo ahih ciang a, va pai. Tua leh kongcing pan hong hap mang e, hong ngik mang e. Teizang pau le leu tawh hong lit mang. Tua leh koi tak ci nang pa phelphal ci. Phelphal ka ci amah kongcing ahih ciang amah a tau un. Aman hong phal kei leh kilut thei lo e. Neu ta leh lian ta leh tuni a ne tu tauan a neih nak uh leh amau thu hi lian. Kei zong ciah kik in ka thangpai peuhmah e. Tua leh ka ciah kik a zan tak ciang, Topa tuni ka paina hih bang hi ven. Malaysia tanzung a lut ding, kongcing pan hong lit mang ahih ciang a lut thei lo in ah, koici bang dan a lut thei ding, ka laite ten thei ding. Tua leh ka lungsim sungah thupha piak ding khat hong suak ahih ciang a, kei zong a lian pen pan a neu pen dong hong lit mang tua kongcing pa pen deihtak thupha piak. A lian pen pan a neu pen dong. Tanzung sungah nasem khempeuh, darawan ta leh, wan lo ta leh, kongcing ta leh, cing lo ta leh, a vek a Jesu min tawh thupha pia. Hih kongcing pan zing ciang hong i cih nawn loh nading Topa kam a mukte Jesu min tawh thupha ka pia hi. Ka takpi. Tua pen ka lettui ahi. Tua leh a zing ciang pai kik. Kei zong mudah pian ka hih ciang a thupha ka piak hang maw. Ka heh suk. Mudah pian ka hih ciang a hem tai pian e maw. Tua leh aman bang ci samsam hiam ci leh, amah la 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 la. Dima, taka bale gate phuan dan e, amah taka re wen tua lai ang ci seisai na. Tua hi ciang i neih Topan i hehna khempeuh i itna tawh thupha hawmkhia ding, thupha piakhia dingin Topan hong zang siamsak ta hen. Pasian mahong pen ei phut zawh i sak hang maw? Ken khat veivei no na tua ci uh diam? No bel pawlpi khanglo sungah om uh cin, zong picing gawp nu cin, kei bang maw? Bang tawh kibang kisa ka hiam cih leh, khamtung lamah lo kuan ngei teng om pianpian lai-in ki-um ing. ui lo kuan tawh kibang sa hi. Thu ngen, cihmawh ciah thu ngen, thu ngen in, themkhat a lampi hong kihong pian leh, Topa nang na khawng lo mah, kei va pai pak ning maw. Topa mun kituh kha pahpah e maw. Tunin, Topa pen ama munah na khempeuh a hih thei dingin vangliatna a neipa ahih manin, amah tungah ap ni. Ei pen amah muangin thu ngenin ngaksiam ni. Tua hileh i lamet ngam loh thupha tampi tak hong kihong ding hi. A nihna omnipresent pen mun khempeuh ah om inah. Topa nong ompih lo ahi tam maw? Sehnel gam lakah gim kisa, nisa lakah gim kisa, tawl kisa i om laitak, i lungneu laitak, hong ompih lo ahi tam maw i cih laitakin Topan eite a liang tungah hong pua. Hong tonpih, i pai zawh loh ciah a liang tungah hong pua. I pai theihte a khut tawh hong len, hong makaih. Tua ahih manin thuman thutak lak Kha Siangtho, tuni i muak Kha Siangtho in eite mun khempeuh hong ompih in, eite mun khempeuh ah hong tonpih in, a vanglian khut tawh a manna khempeuh nawksan koih a, San Tuipite phelkham in, a piang thei lo ding suangpi pan tui phulsak in, na lamdang tawh hong tonpih i biak Topa hi. Kha Siangtho Pasian pahtawi khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ah, tua Kha Siangtho pen, Huhpa Kha Siangtho, Topa Jesu in amah hong sawl ning. Amah hong tun ciangin ka thute hong gen ding hi. He will testify me. Mate. Amah in kei hong tetti hong khanin ka thu hong gen ding hi, ci-in ah Topa Jesu in nungzuite tungah na na gen hi. Tua ahih manin ah Greek ten allon ci-in ah a nam kibang, tavuan kibang lo. Mate. Kha Siangtho pen a nam, Jesu tawh a nam kibangin sem thei. A hiang a tavuan uh pen Topa Jesu in a pumpi tawh eite hong tankhia. Kha Siangtho in thuthukpi le thuman thutak hong lakin, lam hong lakin eite tawh hong omkhawm. A tavuan uh themkhat kibang lo, mate. Tua Jesu pen i mit tawh mu, i khut tawh lawng thei. A hiang tua Kha Siangtho pen mu thei lo, lawng thei lo. A hiang hong ompih lam kithei. Halleluiah. Tua ahih manin a nei lote in thei lo a, a neite in tel. A um lo, a nei lote in um thei lo a, a ngahte in hong ompih lam thei ahih manin, um thei in, sang thei in, amah tawh kitonkhawm thei hi. Tua ahih manin Topa Jesu pen Timote masa lian 2 a neu 4na sungah, mi khempeuh in thuman thei in gupkhiatna a ngah nading Pasian deihna hi ci. Tua ahih man Jesu in hong tankhia a, Kha Siangtho in ama min thangsak in, Pasian in ka lung hong damsak ka tapa hi ci-in, pahtawina khempeuh mawhna pana hong tankhia Jesu, Topa Jesu tungah pahtawina khempeuh kipia hi. Tua ahih man ei nuntakna sungah zong i Gumpa Jesu i pahtawi ding a, Sawltak a lian 1 a neu 8na sungah a cih mah bangin zingsang siapan zong hong genin, ngak un, Jerusalem, note Kha Siangtho na ngak un, Kha Siangtho hong pai dong na ngak un. Jerusalem pan Judah gam, Samaria gam, leimong dongin ka tecite na hi dih uh ci. Khat veivei ciang Topa lamlahna om lopi-in, mata dena ui lo kuan i cih mah bang ei ut tawm khat tawh phuto mangin ah, lamkal lakah i dongtuahna le i buaina tampi tak hong thei hi. Thu ngen leng Topa in a phi, ei a khop mata. Nakpi takin thu ngen leng Topa in ei a khop hong pia thei ahih manin, tuni-in ah tua Kha Siangtho Topa muangin Lai Siangtho simin kimakaihsak leng aman hong hilh den hi. Thu thumna ah Kha Siangtho in ah hong hilh thu thum. Den in ah siapan zong Sunday school ah hong gen in ah, Johan a lian 16 a neu 8na bang ci hiam cih leh, mawhna hong pholak. Mawhna hong pholak. Thuman thutak hong hilh. Thukhenna, hih thu thum. A tawm penin hih thu thum hong hilh hi. Tua ahih manin i mawhna pen Lai Siangtho simsim leng kei khat vei. Kei a haw sia gospel khat hong pai. Lai Siangtho bang lem deda in ah hong sang lapin. Kua teng in a pat pan a tawp dong, bang ahi a, sim khin nei ua mong ci. Ken bel ka sim khat ka sim ang, ka sim loh khat sim lo e. Ken khat vei ni a i Lai Siangtho si a minte khawng nuam sa vet lo e. Khat veivei bang tahan nangawn om e. Tha ngah lo kai cia tua teng koih. Tua le tua hong cih tak uh ciang, tua hong cih tak cianga tua dan dawkdawk zong kul sase kei veng aw ci simsim e maw. Ahi hang tua bang ahih cianga ka sim nop loh teng ka sim loh teh pauna khawng kha sima i sim hang, i sim nop loh teng i sim ngei kei leh a zo kitang ngei lo. Tunin i ut bek sim lo dingin ah, ut tawh ut loh tawh sim, i sim ciang kizo thei pan e, a zo tang thei. Tua le hih nianua teng zong noksak sai ngei ci-in ah ka phun nuinui leh Topan ka lungsim sungah bang telsak hiam cih leh, tecian sung mi kem pai ngeingai. No kem pai unla ken hih ka ut loh teng na na lai dih ning e ci-in Lai Siangtho sim ding ngiat a tecian sung teng pen vak vet lo dinga inn ah om ding ci-in khentat in zong sim takpi. Hih neunau teng pen bang ai a, khang tangthu masa ai na, khat pan tai toto, tai toto. Kua 11, 12 dua min bekbek. A phungphung, a behbeh, a namnam. Nuai, noksak peuhmah in. Dat, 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 ka cih phei. Ena, Topa hih neunaute ah zong thupha om ahi tam ci kai ve. Ken thupha a kaikhol lo dia lamen e. Ahi hang mihing khat nuntakna sungah ciammai a yah, a thuk, a kha, a khum, a al a kisap mah bangin Lai Siangtho pen Pasian humop ahih mana sim leng mawk na vet lo. Halleluiah. Siamah Niang in tha ngah loh zenzen hang Topa na thupha piaksa hi ve. A sim teiteite pen thu mangin a thumanna thaman Topan pia veve. Tua ahih manin i pawlpi pen Lai Siangtho sim pawlpi. Lai Siangtho sim mimal, thungen mimal, thungen pawlpi i hih manin Topan, Malaysia khawngah a sawtsawt zong om ding, a tung cilcil zong om. Topan ah hih lai mun a deihna hong neih lai lel ah na sawmzawm uh hang pawt khe hak ven uh cin. I makaite bang mate. Amau lo a pawlpi lem lo ding ahih ciang Topan nang lo in a cih leh zong peuh a om ngeungau geuh uh tam mah taw. Ahi zongin Topa i phat a, Pasian i pahtawi nak leh i mai-a kikhak keh kulhpi kongpi khempeuh Topan a honsak thei lel ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tunin Kha Siangtho i hong hilh thu thum, Kha Siangtho i hong hilh thu thumte lakah Korintu nihna masa a lian 2 a neu 10 pan 11te i et tak ciangin ah bang na na kimu thei hiam cih leh, Pasian mihing khat in ah, mihing khat in ah mihing lungsim, ama lungsim thei hi ci. Tua ahih manin Kha Siangtho bekin Pasian lungsim thei hi ci. 12na simsuk leng, tua Kha Siangtho a neite in ah, mate, Khazih lungsim, Pasian lungsim nei hi ci. Tua ahih manin tuni-in tua sungah 7 le 9na ciang, a neu 7, 9na ciang i etsuk tak ciang, Pasian in ama pilna mi, thu um mite hong theihsak nop thu pawlkhat om in ah, tua hong theihsak nop thu in ah bang thu hiam cih leh gupkhiatna tawh kipawl thu hi ci. Halleluiah. Tua ahih cianga a neu 2na i et toh takteh Paulu in bang ci hiam cih leh, singlamteh tunga thahna a thuak Jesu thu sim loh ka lungsim sungah bangmah ngaihsut loh dingin ka ngaihsun hi ci. Topa Jesu in ah hong tatkhiatna Pentecost ni-in ah, tuni-in ah i thubulpi pen Topa Jesu hong tatkhiatna, hong sihna thupi sim ngiat in, en i up khit tak ciang a za nai lote tungah letsen kan lungdamna thu tangko in gupkhiatna thu i gen theih tan ah i gen ding. A diakdiak in ah numei le nupi pawlkhat in, ko bangmah gen thei lo, kei un sei lo, mate. Kei un sei lo, tuni Teizang pa hong suak nawh pian lo. Tua, ka bangmah thei lo, ko bangmah gen thei lo ci. Tuni bangmah mipi mai-ah pulpit tung gen luat kisam lo. I tanote tungah Jesu itna thu gen ding hi. I tanote tungah Jesu in hong it hi. Biakinn pai zia ding, pantah dingin, sumpi piak zia ding, Pasian biak zia ding, pattah theihna pen nute val kana sia hoih om vet lo. Pate zong a hoih sam hang, pate sang nute tungah bang ahi a khuanei tamzaw lai maw? Tua ahih manin i hih theihna tektek panin ah Topa hoihna le Pasian i letnate a pulak ding le a genkhia ding Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Sawltak nihna pai kik leuleu leng in ah, pumkhat lungsim kithutuakin thu a nget tak uh ciang Pasian zong om khong thei nawn vet lo. Halleluiah. Van panin lim hong tai, huihpi nung bangin Kha Siangtho hong pai a, a khan sung teng dim hi ci. I inn i lote ah, i biakinn ah thu i ngetnget leh khanlawhna pen a om loh theih loh hi ve aw guai. Topa pen amah a lunggulhte kiangah hong hawh hi ve. Topa hong pai kei uh na cih uh hang na samsamin na biabian na lung ngaingai peuh leu cin amah hong hawh zel ding. Amah hong tam nuam, eite tawh holim nuam, eite tawh hun tampi zang nuam hi. Topa Jesu a thawhkik khit tak ciang Emmaus lah a pai mi nihte, Topa Jesu thawhkikna Jerusalem a thu lamdang a kigen ahih cianga, lamdang sa in amau pen lampai kawmah a kikupkup uh leh lunglut taka kikum uh ahih cianga, Topa Jesu nuam mahmah hinteh va kitulmawh in amau lakah, "Lawmte, na thugen uh bang ahi a? Na thugen uh bang hiam? Nang Jerusalem pana hong pai in hih thu thei lo nang bek mihai hi ni teh," na ci lailai. Ama thu a kigengenna munah om khong lo a, a kilang den nuam Topa hi. I lungsim sungah amah i lunggulhnak le i kiangah i sungah mun hong luah dinga, i inn sungah Topa i muaknak le i inn sungah i pa ding, innkuan lutang dingin aman mun hong la nuam ngiat hi. Tua ahih manin Topa ama hong itna thu mah lungngaingai in ah, amah kiang mah zuan tangtang ni. Tua le Peter uh tua banga Kha Siangtho hong buak tak ciang, amau tua lai-ah pen Paisan pawi dinga gam tuamtuam hi in ah, a gam in gam 14. Tua pen khua 14 hi lo maw? Gam 14. Gam 14 paikhawm in ah, pau tuamtuam tek tawh pau uh a, Peter uh meidawipa zong mate. Hong hangsan vang lak ahi ve leh. Topa Jesu kimat lai-a lau lua in ken amah thei ngei keng a ci. Thumvei siset a nialpa. Kha Siangtho tawh hong kidim tak ciang hong hangsan in ah, singlamteh tungah na thauh uh Jesu pen Pasian in Topa le Khrist in amah tawisang kik hi. Israel mi khempeuhte aw, thei ta un, a cih tak ciang, a tua theih zong tua zah pinkhan lo huai na kei ve aw. Kha Siangtho in na a sepnak le thei ta un a cih tawh, Israel mite pen a mawhna uh kisik, a lungsim uh sukha lua ahih ciang, tua ahih leh ko bangci gamtat ding? A mawhna uh, Pentecost pen mawhnate hong pholak ahih mah bang, a mawhna uh a pulak tak uh ciang, bangci gamtat ding a cihte, na mawhna uh kisik leu cin nuntak tawntungna na ngah ding uh hi ci. Tunin i nuntakna sungah en pen gupkhiatna i ngah nadingin mawhna pulakna pen khatvei koih hi hang. Nisimin maw guai, no bang na ci uh diam thei lo. Kei ka lungsim pen khatveivei khuavak sang manlang zaw ve aw. Tai zalzal, tai zalzal. Khatvei le ka hehsuak le ka muhdah teng kikhil mang. Ka pahtak tawm peuhmah ka takpi. Leitungah ka pahtak tawm peuhmah thei hi. Ka ngaih zong tawm. Ahi hang Jesu ka phung ka zot ciang, Topan a gina lo pente nangawn, ka theih ngei lohte nangawn hong it tawmsak hi. Ei tha tawh kuamah ki-it zo lo hi. Kuamah kingai zo lo. Kuamah tung zong thupha kibawl zo kei. Itna neipa i sungah hong om tak ciang, i theih ngei loh mi khat zong Topan hong kiholimsak thei hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah, i sepna, i bawlna, i mun tuamtuamte ah Topan ama min hangin itna Pasian in i sungah mun hong luah henla, a mimal kim a mun khempeuh ah Jesu itna thu ei tungtawnin, nang le kei tungtawnin mite in a zasawn dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Tutungin pen lawmte tawh thu ngen in ah, ko piak theih zong a om khol lo hang, no bel nuamsa hong sa lel ing e. Malaysia ei Zomite in maw, nuamsa hong sa khop lel ing. 12, 13 lai khawng kong pai khawng sang zong na om dan uh na tektang zaw uh cin, na sum zat dan uh zong lah zang zaw pian hong sa ing. Tua lai khawng ko bus peuh, meileng peuh tawh tai litlit e. Tun pen Grab bekbek. Vah nang nei leng Grab. InDriver. Kei bangbang mah hih thei lo ka cia Thangpu hi nene. Tutung pen Thangpu in ah ciah mengmeng leng a na vak baih mahmah dih ve. In Pasian a itna tawh hong tikhan mahmah hi in ah. Tua ahih manin ah i dinmun le i nuntaknate Pasian i upnak le i living standard pen Topa in hong lamto hi. Korin tu sungah bang ci hiam cih leh, Paul in ah bang ei a, lungdamna thu note kiang hong tun tak ciang thupha na ngah mah bangun mundangte ah zong a tun ciang amaute tungah zong thupha a om nadingin na ci maw tawh. Jesu i neih nak le bel guai, thupha in hong zuan hi mai ve aw. Halleluiah. Patau om lo, a hiang kidop ding khat om. Jesu nusia ui lo kuan dan a, Jesu nusia ei uak i tangtat le bel a lo, ahi lo lo pen maw tawh. Topan nang kei nong nusiat mawk ci-in ah ahi lo lo tawh Topan hong sam thei ahi. Tua ahih manin a nuam lo pawlpawl i tuah nop khol kei leh Jesu khe phung mah zuan tangtang ni. Kei bel pil pian ta e. No na pil ta uh diam thei lo maw? Topa thu mang kei leng Pasian ciang maw na peuhmah. Itna Pasian i ciang sat vang lak le maw, khauh cih taka khauh hi. Na gige ahi aw. Tua ahih ciang thumangte kisat ngei lo ahih cianga i vekin Topa thu a mang kim ding Topa in thupha hong pia ta hen. Ina tua ciang Johan a lian 20 a neu 22na Topa Jesu a thawk ciang a nungzuite pen a husang in ci. Mun khat a husang ci, mun khat a mut ci. Kha Siangtho na sang ta un, mite mawhna na maisak un ci. Tua laitakin ci, bang hiam, Bible study tawm khat ka et leh, tua lai-a mut a Kha Siangtho na sang un a cih pen tua Pentecost Kha Siangtho tawh kibang lo. Lai Siangtho lui sungah Topa in kamsangte a zatnopte pen khauhtakin a zatnop mi nu mi pa khauhtakin Kha Siangtho pia hi ve. Ahi hang mi khempeuh tungah tua khauhtaka pen om lo. Damatit, Lai Siangtho thak cianga pen Topa Jesu i up a Pasian i up khit nak leh mi khempeuh tungah hong pia. Ahi hang nungzuite pen, nungzuite tungah pen Kha Siangtho kibua nai lo ahih cianga Topa Jesu in tua Kha Siangtho, Pentecost Kha Siangtho pen nungzuite tungah ngah pia nai lo, tung nai lo ahih cianga i pianthak cila Kha Siangtho ciaptehna ngah i cih pen Kha Siangtho in tazeih seal hong tum hi i cihcih pen nungzuite in ngah nai lo ci ahi ve. A man diam thei khang ka laisimna dan tua dan hi. In, tua ahih manin nungzuite adingin hih cinah mutin Kha Siangtho na sang un ci hi. Tua pen i pianthak cila Kha Siangtho tawh kidim loin pianthak cila Kha Siangtho i hong ciaptehna tawh a kibang Kha Siangtho hi, Kha Siangtho nasepna hi ci. Tua ahih manin tuni-inah Johan a lian 3 a neu 34na sungah zong lungdamna thu a gen mipa, mi tungah Kha Siangtho pen kiteh lo ci. Ciangtan lo, a tai a sim a sih. Kiteh lo, kiciangtan lo, a kan a tat om lo inah Kha Siangtho kipia ci. Tua ahih manin Pasian nasemte in Kha Siangtho pen i gen zahzah a kisapsapna munah damna, cina damsakna a kisap leh tua Kha Siangtho vangliatna hong tung. I zat ding zahzah kicing takin hong pia hi. Halleluiah. Kei bang hun khat lai-a cancer le nat tun, nasi chiangsu, cina nih koih hi phatphat a. Cina nih koih. Nang koi ngetsak zaw ding ci le bel nasi chiangsu lamah a tai kai ve. Ni cina hua. Ka thugen nopna tel uh hia? Khat pen cancer ahih cianga, cancer pen zato ten zong zo lo ahih cianga, khat pen nasi chiangsu in bami ton khawng bang lo teng ne le a dam ding ahih cianga, cancer khat le nasi chiangsu koih khawm in. koi lamah pai ding na hong kici leh kei na si ciangsu tungah khut nga dia kithawi a. Topan bang ciam ci leh kei a dingin a nihin kibang hi hong ci. Cancer zong a haksa tua, a haksa lua hi tuan kei. Na si ciangsu zong a baih deuh hi tuan kei. Kei a dingin a nihin a haksatna a baihna kibang, a dam thei lo om lo. Halleluiah. Tuni-in Jesu in a neih nak leh 18 kum in ah, 17 kum bei kuan ka nu nong nusia. 18 March kha teh ka upi in a mission nasepna hong nusia. Ka nau in US pan April tacian sungah hong nusia. In pualah pian e. Pualah pian ka hih cianga ka sin zong sia pian in ah, pualah lua ka hih cianga tua tung pen hehnepna ngah vet lo. Ka pa sih lai pen hehnepna ngah, thu ngen ngen, thu ngen ngen in hehnepna ngah napi ing. A nununga ka sih hen hanu ciang hehnepna ngah mel lo e. Kap, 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 kap dah ci taka dah. Thungen pawlkhatte in Josen siamah, nang a siamah buang hong ci. I siamah te i ta zonga i sung pana i zawh loh bang cih ding ci. Maw, Topan hong dawnzang kei peuh le i van gih cih taka kiki. Hong dawnzang ciang lah misi phualzang nangawn a kilam thei hi leuleu. Tunin i van gikte hong dawnzang Topa hi. I haksatnate hong puakzangsak Topa bek hi. Amah suan tangtang ni. Tua teng le van gik pua lua ka hih cianga ka ci hong na gawp in. Cinana, cinana. Nat cih taka na ka zatui man tawm bei vet lo. Tua nangawn Topa nong hehpih dan zatui man ding hong siksik zaw lai. I cihmawhna Topa nong nusiat vet, hong nusia vet lo hi. Kum 6 sung pen zatui zahat tawh nungta in ah, zatui nene, zatui lom tun zong pua lai kai ve. Nih vei khawng ne mangngilh hi lai, thum vei khawng. Paupau leng mangngilh. In December, a beisa December kha mite in mission lam bel vei semsem in. A hiang ka lungsim khat ah kha thak thungen ka pai ka ciahciah bus tung pan a ka ciah. Tukum kuamah numei naupang a pheivak a tungvak khat in zong Jesu suah lungdam nang ci mahmah lo. Ai banga le hi leuleu maw. A bang ci ka cih leh Topan temta hiam khat tong le viu phei in a bang ciam ci leh mi bekbek lamen daidai kawikawi ken la nang zaw a pai thei nai ve nang pai ve hong ci. Pai thei mai veng ka sawm mel kei a hi ven ci. Keimah banga a sawm mel lo na om uh leh tuni-in sawm tatek ni, hun nunung hi ta hi. Tua leh mawhna pan hong gumkhia bek hi kei in ah, na natna zong hong damsak thei hi hong ci. Kum 6 bang na khin hi ci a dam dia kituat nawn lo ve. Dam dan ding la nawn lo. Kum 6 ta le kum 12 ta le 38 ta le Jesu in damsak thei hi. Halleluiah. A kikhak kongte a hong pan i natna zong la thei hi ve aw. Zunkhum phuaih pawl. Sih dongah zatui ne ding cia khensatsa koih liuleu pawl. Topan lawngdam thei hi e guai. Tutung pen mi a dingin thupha ka va suak kei phial zong mei dawidawi ka hih ciah Topan na damna kong damsakna va thei sin hong ci hi ding. Zingsang hun khat deihtakin hun zangin thangah takin hun zang leng nitak an ken a ne nawn lo e. Ka dan tua dan. A tua kawmkal ah kong tun ni kal masa ah hun thum tak zang. An el zena ne. Topan ka bau ah hong lumlet lian hi. Ka dam lam aman hong lah nop manin Malaysia hong puak in. Tua hi kei le bel kei pen sai keng khih banga mate. Ai ci lenlen kawikawi. Kal khat masuan in kal khat nungkik. Tuni in kal khat masuan a kal khat nungkik zel a. Dawk zel tum zel i om leh Jesu in na bau ah hong lumlet nuam hi. Tua Kha Siangtho in nang hong lumlet nuam a, na lungkhamna kuama phawk lo a na khitui luangte, na talcial teng na mel hong hoihsak nuam ta hi. Halleluiah. Halleluiah. I sia thang ta heuhau mawk pen. Pai le pai, pai vauvau hi ve aw. Ken online lai sung pana ka muai ahi pa viavua zong sang siapi dan hi inah, a koi bang dan ka cih leh ka vengpa na hi. Hong kimeiset tawm e, amau ei nungak lai amau hi tantan hi ven. Naupang e. A nute tawh kikhan gual zaw pian maw. Tua dan ahih cianga ka muh cianga amah ding sa peuhmah lo. Ci bang ngo lai. Thasang pian lai. Pai hunhun, pai hunhun. I sia David zong a tom pian lihlet hang. A lai sai Topa thupha tawh a gil hong tui in mata. Sum leitawi liang a dih pawl e. I siapipa zong amah pen gawng pian gihgei sim zawzen in. Nue. Ngiu chaw. Nuih mai den e. Na cina ua. I hoih tumteng kei phial zong nui limlim leng maw. Mi nong it hi ve. Kei zong mi it ding utsam ka hih ciang gamdang ka paite man kei. Ka nuihnuihna ka khaguh bang, ka litlitna ka khaguh bang na e. Kinuisak e, gamdangte zia pen. Chi, i lia. Ka kinuihsaksakna ka khaguh bang kham e. I siapa pen maitai ngiat. Nui pian den, a nuih loh lam taktak tam pha lo e maw. Tua ahih cianga a pak biubeu menta mi khat ngah pah lel ahi ve. Ei, Topa i sungah hong om nak leh na khempeuh nuam, na khempeuh hoih. Halleluiah. Na khempeuh hong hoih hi. Topan mimal kim ama hoihna hong sinsak ta hen. Tuni-in Topa Jesu pen Johan masa lian 3 a neu 8na, Satan nasepna khempeuh susia dinga hong pai ahih mah bangin, amah van a kah khit tak ciang Satan nasepna susia dinga amah a um mite hong huai-a, hong ompih a, a vangliatna tawh hong tonpih dingin hong pai Kha Siangtho in tuni-in i maban i nawkkhak ding, i mabing khempeuh tua Kha Siangtho in hong honsak thei lua hi. Halleluiah. Tuni pen kei zong Lai Siangtho sang khawngah na lut leh hi ka hih cianga a style pian ding sermon ka deih leh Topan kulsa khol lo inteh hong phiatsaksak. A style i ut sam, mi in thupi si e, aw thei si e hong cih sam, a za ngaite nuntakna sung a kitangsam ding Topan deih zaw hi. Halleluiah. Tua ahih manin tua Kha Siangtho pen la bangci na sa. Halleluiah. I kamtuam tawh sa ni. I pilna tawh sa ni. I aw tawh sa ni. Thu i nget ciang zong i kamtuam tawh ngenin, i pilna tawh zong thu i nget nak ahih leh Kha Siangtho tawh a kidim uh ciang a tuamtuam, kamtuam tampi tak, kamtuam tawh pau-in amaute in Pasian a phat uh hi ci. Pau nam, gam nam 14te in amau pau ciat a, Peter uh pau pen za. Galilee mi vive hi napi in bang hanga ei pau a za mawk i hiam? Halleluiah. Dena i tangvalpa Tuang, Babel a kam kitelkhelhna pen hi lo hia? Peter uh thugenna ah kam tuamtuam pen kam khat amau pau taka sa. Babel a kam khat a pau uh a tuam taka kitukap. Tunin Kha Siangtho in a kawm lakah, huih lakah thunei pan na khempeuh a kilem dimdiam ding hong heisak hi. Hong puahphatsak a, hong gawmtuahsak hi. Tua hi ciang i khuak kiukeute tamsuan lo nawn loin, a neu hang zong a pil velval mahmah tam sam in maw. Kei a bang a let pian limlem hang tam ta khol lo. Computer khong ta mel lo ei vei sungah. Leitung theihna taden thu tuamtuam galvai khawng tam ta pha lo. Themkhat theh din kituat leng ka lungtang kilok pahpah hi cianga kitheh thei lo mate. Tua ahih manin thudang theh loin Jesu nginna theh ni. Kha Siangtho ompihna lamlahna upna tawh kalsuan dingin ah theh ni. Tua ahih manin la i sak ciang, Pasian i phat ciang, Lai Siangtho a dam a hawng, dam a tit, a lui a thak i et tak ciang Pasian tawh kithihtuite pen thudang tampi thei keng, a lungsim khempeuh tawh zong hi. A lungsim khempeuh tawh a zong mite Topa tawh kisutuah ngiatngiat hi. Pasian lamlahna thei hi. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah, Korintu sungah kha thupha ci-in ah na na gen hi. A siate bek i ngah theih hi lo hi, ahi kha thupha. Thu ngenngenin Pasian mai zongin Kha Siangtho tawh i kidim nak leh thupha a tuamtuam, kamtuam pauna, cina damsakna, laihilhna, mai a, pastor thuhilhna, makaihna tuamtuam mate, tampi tak kha khentel theihnate om. Khatvei in ah tutung Malaysia kong pai, lawmte khat tawh kimu in ah, mi thum bangin thu ngetsak in ah, a thum a kibang lo ci se in ah, na up kei zuan dah ve ka ci. Hi lo maw? Thu nget, thu um a i zot khit nak leh gensiat ngai nawn lo ve. Tua ciang kei zong mi mai-ah i lungkham mahmah in en la thu i nget a phi ngah laklak lo i cianga, kei zong tai cih taka tai pawl i ngei. Lungkhamna bel ka puak khop khat taka nei den ka hih cianga, mi muang peuhmah he, kei kimuang lo in mi muang peuhmah. Topa in mi muan sang amah i muan ding dei. Amah muanga kiniamkhiat takin Topa dong leng, a phi lian hi ci pai din tua, tua lai-ah pai, pai, pai en la hun tava na cih ciang kui oh cih bel om lo. Ahi hang, ahi hang, i tot zia ding tutung pen no sport na nei dihdih in ah, ken no sport la thei lo in ah, thei ta dih lo ka hih cianga, Pasian zong a hoih dan, Sia Kha Khai a cih le Manli pan Sia Muang a cih tawh kituak kha. Tua hi kei le bel mawtaw khat bel hi vaikhak sam. Lauaka nong khen khit teh hong sam in ci pan ahih cianga, oi le, nai khat sung ngak lai ding. Ka phone en ta veng ci zia ve, ken thu lamdang pi a koih khol lo. Ahi hang ka lawmte gel tawh hong tonton in, amau hong nusia ngam loin ka tat ding le la hong zui leng ahi ve ci. Hong zui o ci. Amau tawh kong pai leh ZCA hong tung nawn lo in setapak tung. Tua zong Topan maw, ka gelna program om lo, Topan deihna pawlkhat na na nei. Tuni-in i totna, ei gelna lampite a man lo hang, Topan i ap nak le a hoihzaw hong laihsak hi. Thu ngenngena na nasepna ding, nasepna ngah kei a, thu ngenngena na kat na ngah nai kei leh, tawmvei Topa khephungah kisungkhia in. Zong kap phot le law phamawh kei. Sih dongin kikap kei. Kap photphot le lun. Nuih hun hong tung lel hi. Kisungkhia photphot lel in. A thak tong dim dih hi. Halleluiah. A hoih lo teng suahkhia ding, a thakte dim leng maw. Topa i hoihna kimu hi. Thu i ngenngen in la ngah mel lo. Thu ngenngen in la dam mel lo. A phunphun teng lamlak a si hi. Kei zong Topan phunphun nawn ken mi gensiasia, ken mi gensiat khawng nuamsa. Mi vuiphan khawng nuamsa nong hi ngei. Khat veivei an ka nek nuam taka mi ka gensiat laitak an ne ni hong kicih ciang zong nuam tuan lo. Mi gensiat nuamsa lua. A hiang Topan na kam kidawm ung ci. Nang le nang zong kineu muh lo nawn ken hong ci. Kei pen ka pan hong nusia baih luai cianga kitagah luai in ka lungsim hangsan khol lo ve. Tua ahih cianga ka tun nading tan pen hangsan taka tung zo mahmah lo. A hiang Topan maw i lungneu luat ciang, ei le ei i kineu muh luat ciang ei hong zang thei lo hi. Tunin Jesu hangin mi manpha ka hi ci thei ni. Jesu in ama kura in nang le kei hong tan ahih manin ama man zahzah. Hih ka Lai Siangtho pen 5000 khawng a man ahih leh, 5000 sum ka piak ciang 5000 man Lai Siangtho ka ngah mah bangin, Jesu in nang tan nadingin ama pumpi hong kipia ahih manin Jesu man zahzah man hi hang. Kei le kei ka kineu bawlna, ka kineu sekna pen kiniamkhiat dan lama ka lak leh na hi lo. Kiphatsakna lama na kai hi ei kha gam sungah. Tua hi ciang a kei pen Jesu man zahzah man cin i siate makaih nading sungah ei khawng va kitulmawh ding hi lo leuleu. I nuntakna sungah i lungsim niamkhiat ding. Tua ahih manin tuni-in Kha Siangtho ompihna bangin lamlahna sungah Khazih lungtang a nei thei ding, Khazih lungsim a nei thei ding, Pasian itna tawh mite it kim a Kha Siangtho tawh nungta dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin Korintu masa lian 14, tua ma in Joshua le Caleb i different spirit matai. A tuampian kha. Israel mi 12te Jericho bang ahi a songthauh dinga va pai. 10te pen lau phalua. Nih Joshua le Caleb pen Topa min tawh a zo thei dingte hi hang. Mihing 10 paikhawm pen a lungsim uh nam nih a pai. Tua ahih manin Siama Niang bang dana 10te lakah a pa kha i om leh tuni-in i ngaihsutna teng suahkhia ni. Joshua le Caleb kha a tang ding, Kha Siangtho makaihna a ngah ding Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Pasian i upna i muanna tawh pulak leng thu haksa pente nangawn i mang khaktan zo lo ding. Korintu masa lian 14 a neu 14na bang ciam ci leh hih pen a Zo lai sang a Mang lai a na khat hoihsa zaw kai cia ka siam gol lo hang. Kei theih tantan, kei mi tantan tawh ka thangah deuh pawlkhat om e maw. Tua hi cianga Pasian thu i nget ciang kha tawh, I will pray with my spirit. Mate, I will also pray with my mind. I pilna tawh zong ngen, i kha tawh zong ngen. I pilna tawh zong la sa, kha tawh zong sa. Tua sungah, tua teng ahih khit tak ciang bang ci hiam cih leh, I will receive ci, Pasian in ka sang ding hi ci. Taksa bek hi loin i kha tawh zong Topa i phat ciang Topa lungtang na na sukha pan hi. Tua ahih manin Roma a lian 8na sungah ci le sa deihna le Kha Siangtho deihnate en in, tunin i suahkhiat ding pawlkhat mate, na semsem a awp ngah lo piante pawl, khat i nawk suk, khat i nawk to a thuak a, khat veivei viuh viuh a cite pawl, tunin Jesu khephung a suahkhawm ding hi hang. Topan ci le sa tawh i tampai luat ciang Pasian gal hong suaksak thei e maw? Tua ahih manin Topa gal suak lo a, Pasian tawh a kilem ding, amah tawh Kawl lai sungah bang ci, Job sungah, ထာဝရ အကျွင်းဝင်၍ မိတ်သဟာယ ဖွဲ့ပါ ci. ဘုရားသခင်နဲ့ အကျွင်းဝင်၍ hi, ထာဝရ hi kei. ဘုရားသခင်နဲ့ အကျွင်းဝင်၍ မိတ်သဟာယ, lungsim khempeuh tawh Topa tawh kilawmtatna thupha i ngah theih nadingin tunin i kha tawh i lungsim khempeuh tawh Topa biakhawm ni, thu ngenkhawm ni. Cornelius in Sawltak a lian 10na thu ngen ngen, galkap bu khat ei ve. Kei bang hi leng bel ka za lian pian le Pasian pen a koih kha pahpah ding. Nang na na khawl phot aw, kei va pai ning e, a ci kha pahpah ding pawl. A hiang Cornelius in galkap bu hi napi in biakna hahkat mahmah in thu ngen tangtang in Judah mizawngte a na pia tangtang hi. Tunin ZCA pawlpite in zong dong uh leh bang a le na nei uh? Banzal. Itna banzal, itna banzal le dong uh nei in. Mi cimawh, mi liangvai, ko hiah biakinn tung nungah khangphute in a zi a ta a pa lo, innkuanpih hong hau nong e. An nek ciang kimu ngeingai zel e maw. Na itna banzal un kei hong ban hi. Na dong un ko hong ban in. Om nading nei lo pawlkhatte hih mun panin i vakna tungtawnin Pasian in ama hong itna a tel theih nadingun mi tampi ama khephungah hong puak ding hi. Cornelius in zong mizawngte na na huh a, na na panpih a, Pasian in thei mawk hi. Pasian in thukimpih hi. Vanmi kilang, vanmi kilang a ci amah zong patau pian a dot leh thusia na hi lo bilbel in na thungetna Topa in hong za hi. Na piakkhiatnate Topa in hong phawk hi. Hong thei hi. Na nasepnate Topa lungkim hi. Cornelius in taya haw in, Peter yuh bangah taya haw in tua zah kikhel cih om lo. Ahi hang aman a haw theih loh hang a haw theite samin, ama sepna le ama makaihna, ama nuntakna tungtawnin mi tampi tak a u a naute in pianthakna ngah hi. I bangkua sungah i itna tawh zingvai i hawmna hangin, i zin i lengdona hangin mi tampi tak Jesu nei lote in Jesu hong muh lawh henla, Kha Siangtho, Pentecost Kha Siangtho vangliatna sungah Topa in mimal kim hong tonpih ta hen. Suhcihzute a kipan mihingte phut zawh loh i kongpi, i geihpi khempeuh a nawk zo Kha Siangtho Pasian, Kha Siangtho ompihna, lamlahna le matutsak zawhna thupha eiteng khempeuh tungah Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Lungdam hi hang, Siapa sam kik ni.